Bonjour, nous sommes heureuses de vous retrouver pour cette deuxième saison des Oreilles enchantées. Après le printemps, l'été bien sûr. Les poèmes accompagneront le concerto en sol majeur de Vivaldi, interprété par Julia, à la flûte traversière. Chaleur, Anna de Noailles. Tout luit, tout bleuit, tout bruit. Le jour est brûlant comme un fruit que le soleil fendille et cuit. Chaque petite feuille est chaude et miroite dans l'air ou rôde comme un parfum de reine Claude. Du soleil comme de l'eau pleut sur tout le pays jaune et bleu, qui grésille et oscille un peu. Un infini plaisir de vivre s'élance de la forêt ivre, des blés roses comme du cuivre. Aube, Arthur Rimbaud. J'ai embrassé l'aube d'été. Rien ne bougeait encore au front des palais. L'eau était morte, les camps d'ombre ne quittaient pas la route du bois. J'ai marché, réveillant les haleines vives et tièdes, et les pierreries regardèrent, et les ailes se levèrent sans bruit. La première entreprise fut, dans le sentier des gens emplis de frais et blêmes éclats, une fleur qui me dit son nom. Je ris au Wasserfall blond qui s'échevela à travers les sapins. À la cime argentée, je reconnus la déesse. Alors je levai un à un les voiles, dans l'allée, en agitant les bras, par la plaine où je les dénonçais au coq. À la grande ville, elle fuyait parmi les clochers et les dômes, et courant comme un mendiant sur les quais de marbre, je la chassais. En haut de la route, près d'un bois de laurier, je l'ai entourée avec ses voiles amassés, et j'ai senti un peu son immense corps. L'aube et l'enfant tombèrent au bas du bois. Au réveil, il était midi.
L'été, Théodore de Banville. Il brille, le sauvage été, la poitrine pleine de roses. Il brûle tout, hommes et choses, dans sa placide cruauté. Il met le désir effronté sur les jeunes lèvres d'écloses. Il brille, le sauvage été, la poitrine pleine de roses. Roi superbe, il plane irrité sur des splendeurs d'apothéose, sur les horizons grandioses. Fauve, dans la blanche clarté, il brille, le sauvage été. Soir d'été, Maurice Carême. Si vous tendez un peu l'oreille, quand le soleil a fait flamboyer le jardin et que son dernier rayon dort encore, au seuil du soir, votre arrosoir, écoutez bien, vous entendrez tout doux, dans tous les coins ivres d'odeur, vous entendrez à petits coups, dans tous les coins, boire les fleurs. L'été, Charles Cros. C'est l'été. Le soleil darde ses rayons intarissables sur l'étranger qui s'attarde au milieu des vastes sables. Comme une liqueur subtile baignant l'horizon sans bornes, l'air, qui du sol chaud distille, fait trembloter le roc morne. Le bois des arbres éclate, le tigre rayé
L'hyène, tilleul en langue écarlate, cherche de l'eau dans la plaine. Les éléphants vont en troupe, broyant sous leurs pieds les haies et soulevant de leur croupe les branchages des futaies. Il n'est pas de grotte creuse où la chaleur ne pénètre, aucune vallée ombreuse où de l'herbe puisse naître. Au jardin, sous un toit lisse de bambou, Sita sommeille. Une moue effleure et plisse parfois sa lèvre vermeille. Sous la gaze, d'or rayé où son beau corps s'enveloppe, en s'étirant, l'ennuyé ouvre ses yeux d'antilope. Mais elle attend, sous ce voile qui trahit sa beauté nue, qu'au ciel la première étoile annonce la nuit venue. Déjà le soleil s'incline, et dans la mer murmurante va, derrière la colline, mirer sa splendeur mourante. Et la nature brûlée respire enfin. La nuit brune revêt sa robe étoilée, et calme apparaît la lune. J'espère que cette petite balade poétique et musicale au cœur de l'été vous a plu. Vous pourrez nous retrouver pour la saison suivante, l'automne bien sûr, en septembre ou en octobre. À bientôt, au revoir.